Ahora nos encontramos en una de las áreas traseras de las cuales cuenta la instalación. Podemos ver que también es muy amplio. Y nos encontramos con la laguna. Podemos apreciar una gran vista, muy bonita por cierto, un lugar retirado. Como pueden apreciar, muy extenso, con abundantes árboles. Podemos observar, amigos, nos encontramos una de las áreas más hermosas que tiene este parque. Podemos ver todo el inmenso lago que se nota desde aquí. Laguna. Toda esta inmensa laguna. Podemos, otra vez, No, así sí que importa, corrido. esta inmensa laguna que se ve acá, donde muchas personas vienen en sus lanchas de un extremo a otro para pescar, que es el producto principal que hay en este municipio Mara, que es la pescadería, la pesca. La pescadería. Y bueno, ¿qué te parece? A primer momento cuando entraste, ¿qué te pareció? ¿Te pareció una buena área? En primer momento siempre pensé que iba a ser un lugar, un destino turístico muy bueno para todas las personas. Y recorriéndolo poco a poco, me he dado cuenta que sí es verdad. Y no solo eso, me he quedado sorprendido con tanta fascinación que tiene este museo, con tanta historia que nos cuenta en el museo. Vimos el transcurso de los diferentes tipos de comunicación que hubo. También vimos en las áreas donde los niños pueden disfrutar, además de documentación, que es lo principal. La parte principal de este museo, porque las personas vienen más, es por esta parte, para poder observar esta inmensa laguna. Muy bonita, muy impactante. Es algo hermoso, que podemos disfrutar a muy poco tiempo de nuestros hogares. Y bueno, profe, les invitamos a que vengan con nosotros cuando quieran.